Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, sekali lagi kita dapat memasuki taman-taman syurga di atas muka bumi yang disebut oleh Nabi, yaitu majlis ilmu. Majlis ilmu yang paling utama adalah mendalami selok-belok agama. Sesuai dengan hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang Allah menginginkan agar dia mendapat kebaikan atau menjadi orang baik, niscaya Allah dorong dia suka mendalami selok-belok agama. Yufaqihu fiddin. Itu sebabnya mengapa majlis yang Ustaz buat ini, Ustaz namakan majlis tafaqquh fiddin. Majlis tafaqquh fiddin, iaitu majlis untuk mendalami selok-belok agama. Tentang akidahnya, tentang al-asma'ul husnanya, tentang tafsirnya, tentang hadisnya, dan lain-lain. Oleh sebab itu, jika kita ikhlas, ingin agar Allah jadikan kita orang yang baik, mesti atau menjadi syarat utama suka mendalami selok-belok agama. Dan bila disebut mendalami selok-belok agama, yang paling baik apa saja yang kita miliki, yakini, amalkan, mesti berpaksi dengan kehendak Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Topik kita pada pagi ini satu topik yang cukup penting, mohon bantuan dengan salat dan sabar. Mohon bantuan Allah dengan sabar dan salat. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran, minta tolonglah kamu kepada Allah dengan sabar dan salat. Jadi Allah Subhanahu wa taala telah beri kepada kita kunci agar dalam hidup ini, di dunia, agar mencapai kebahagiaan kelak di akhirat,
Anda mesti ada sifat sabar dan Anda mesti salat. Sebab Quran kitab panduan. Okey, hari ini kita akan ambil 3 dari ayat Al-Quran dari surat Al-Baqarah ayat yang ke-44 hingga 46. Al-Baqarah ayat 44, 45, 46 untuk kita bahas. Sungguh banyak pengajaran yang dapat kita ambil dari 3 ayat ini. Ayat tersebut ialah firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala taqilun wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Usahakan bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, usahakan agar hafal 3 ayat ini. Tak dapat seminggu, 2 minggu. Tak dapat 2 minggu, sebulan. Takkan 3 ayat tak boleh hafal. Rahasia ayat ini hafal dan melekat pada ingatan. Di antaranya diulang-ulang. Orang tua-tua selalu sebut, lancar kaji karena diulang. Lancar kaji karena diulang. Apalagi digunakan dalam salat. Sangat bagus. Insya-Allah bila digunakan dalam salat, ayat ini membuat kita lebih khusyuk. Sebab bagi orang-orang yang khusyuk, salat itu tidak berat, tapi ringan. Itu di antara yang akan kita jelaskan sebentar lagi. Okey. Pertama kita ingin terjemahkan dulu secara harfiah. Apakah kamu menyuruh orang lain berbuat baik? Atamurunun nasa bil birri? Apakah kamu menyuruh orang lain berbuat baik? Wa tansawna anfusakum, sedangkan kamu melupakan dirimu sendiri. Wa antum tatlunal kitab, padahal kamu membaca kitab. Maknanya ada ilmu. Afala taqilun? Apakah kamu tidak berakal? Satu, banyak pengajaran di dalam ayat itu. Lalu Allah Subhanahu wa taala lanjutkan, wasta'inu bisabri wassalah. Minta tolonglah kepada Allah melalui sabar dan salat. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Sesungguhnya salat itu sungguh berat kecuali ke atas orang-orang yang khusyuk. Siapa orang yang khusyuk?
Allah explain pada ayat berikutnya. Allah tafsirkan pada ayat berikutnya. Ini yang dipanggil dengan Quran tafsir Quran. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Orang yang khusyuk itu bagi mereka salat tidak berat. Orang yang sungguh yakin mereka akan menemui Tuhan mereka dan kepada Allah mereka kelak akan kembali. Okey, itu baru terjemah harfiah, literal translation. Kita belum dapat mengambil kesimpulan hukum secara sempurna kecuali melalui terjemah maknawiyah yang dalam tafsir, yang di dalam ilmu tafsir. Terjemah maknawiyah inilah yang dipanggil dengan tafsir Al-Quran. Kita akan jelaskan. Okey, terjemah harfiah dah selesai. Mari kita bahas satu demi satu. Pertama, ayat yang ke-44. Apakah kamu menyuruh orang lain berbuat baik, sedangkan kamu melupakan dirimu sendiri? Sedangkan kamu ada baca kitab. Apakah kamu tidak berakal? Ayat ini, hadirin dan hadirat, sungguh dahsyat ancaman Allah kepada orang yang berilmu. Lalu disampaikannya ilmunya sedangkan dia tidak berbuat. Kebaikan yang dia suruh, dia tahu itu baik, dia suruh orang lain berbuat baik. Tapi dia sendiri tidak buat. Itu maknanya sedangkan kamu melupakan dirimu sendiri. Apakah kamu suruh orang lain berbuat baik? Karena dia tahu apa yang dia suruh itu baik. Wa tansawna anfusakum, sedangkan kamu melupakan dirimu sendiri. Kebaikan-kebaikan yang dia suruh, dia tidak buat. Itu maksudnya melupakan diri sendiri. Dia meninggalkan. Dari mana kita tahu yang dia itu tahu bahwa itu adalah kebenaran, kebaikan? Wa antum tatlunal kitab, sedangkan kamu baca kitab. Hadirin dan hadirat, sebab turun ayat ini, yaitu sikap orang-orang Yahudi Madinah. Ketika Nabi SAW dan umat Islam berhijrah dari Mekah ke Madinah, kondisi Madinah zaman itu beza dengan Mekah. Selain ada orang Arab yang dipanggil Aus dan Khazraj, juga ada Bani Israel yang beragama ahli kitab. Mereka adalah ahli kitab yang beragama Yahudi dan Nasrani. Ayat ini pada asalnya diturunkan teguran, warning, ancaman kepada orang-orang Yahudi Madinah. Sebab mereka baca Taurat. Di antara kandungan Taurat tertera di dalamnya Rasul akhir zaman itu punya sifat-sifat. Dan sifat-sifat itu terdapat pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka tahu karena mereka mengetahui Muhammad itu rasul sebenar.
Mereka tahu kebenaran dan kebaikan itu ada pada diri Muhammad. Mereka suruh saudara mara mereka, ikuti Muhammad, ikuti Muhammad. Dia itu Rasul yang sebenar. Kami dapati ciri-ciri Rasul akhir zaman ada pada Muhammad, ikuti. Sedangkan dia sendiri enggan mengikuti Muhammad. Ini yang dimaksudkan. Apakah kamu menyuruh orang lain berbuat baik, yaitu ikuti Muhammad. Masuklah beragama Islam. Sedangkan kamu melupakan dirimu sendiri. Wa antum tatlunal kitab. Kamu ada baca kitab, yakni kitab Taurat. Afala taqilun? Kamu tidak ada otak ke? Bahasa kasarnya macam itu. Kamu tidak berakal ke? Mengapa Allah gunakan istilah mengapa kamu menyampaikan kebenaran pada orang lain, tapi kamu sendiri tidak mau ikut? Mengapa Allah gunakan istilah apakah kamu tidak ada akal? Ulasan ulama tafsir. Orang berakal bila tahu suatu kebaikan, dia akan buat dulu sebelum dia suruh orang lain, supaya dia selamat dunia akhirat. Orang berakal. Orang berakal kalau tahu perkara itu tak elok, dia dulu akan jauhi sebelum dia suruh orang lain agar jauhi perkara tersebut. Minum arak, berzina, berjudi, rasuah. Dia tahu tak elok. Sebelum dia suruh orang lain, dia akan larang dirinya sendiri. Betul tak? Begitu sifat orang yang berfikiran waras. Tapi apa yang terjadi di kalangan orang-orang Yahudi Madinah, dia tahu pada Nabi Muhammad itu ada kebenaran, dia suruh saudara maranya supaya ikut Muhammad, ikuti Muhammad, tapi dia sendiri tidak mau ikut Muhammad karena status. Mereka ketika itu menjadi leader dan punya followers. Sebab bila ikut Muhammad bermakna dia akan berubah jadi leader, daripada leader menjadi follower. Ini yang dia tak mau. Sedangkan dia tahu kebenaran. Afala taqilun? Apakah kamu tidak ada akal? Orang yang berakal, Ustaz ulang sekali lagi, sebelum dia menyuruh orang lain berbuat baik, dia akan suruh dirinya dulu berbuat baik. Orang yang berakal, kalau dia tahu sesuatu tidak baik, sebelum dia larang orang lain melanggar larangan-larangan yang tak baik itu, dia akan suruh dirinya supaya menjauhi perkara-perkara tak baik itu. Tetapi tidak. Itu sebabnya Allah gunakan istilah pada penghujung ayat, afala taqilun? Apakah kamu tidak ada akal? Sebab sudah menjadi kaedah dalam ilmu dakwah. Kaedah itu berbunyi, aslih nafsak wad'u ghairak. Perbaiki dirimu dulu.
kemudian kamu perbaiki orang lain. Aslih nafsak, perbetulkan dirimu dulu. Wad'u ghairak, baru ajak orang lain. Itu yang Ustaz selalu galakkan. Bila kita dah dapat siraman rohani, majlis ilmu, yakin sebab ada dalil, share kepada yang lain. Itu memenuhi kehendak kaedah tadi. Perbaiki diri anda dan ajak orang lain. Itu sebabnya Ustaz setiap pagi akan tulis. Selain topik, seperti hari ini, topik mohon bantuan melalui sabar dan salat. Topik. Rujukan. Kitab ke arah memahami Al-Quran, jilid 2. Halaman dari sekian hingga sekian. Ustaz tidak lupa menulis setelah itu. Share kepada kawan-kawan. Silakan share kepada kawan-kawan. Supaya sama-sama mendapat manfaat di dunia dan di akhirat. InsyaAllah. Itu maksudnya. Dengar dulu. Baru share. Tetapi andai kata kita dah dengar, tahu kebenaran, kerja kita share saja. Kebenaran yang kita tahu tidak kita laksanakan. Orang tersebut tergolong golongan orang-orang yang kurang cerdik. Mungkin itu bahasanya lebih sopan. Kurang waras. Kalau terlalu kasar kita katakan tak ada otak. Sebenarnya afala taqilun, apakah kamu tidak ada otak? Kasarnya macam itu. Itu bahasa halusnya menunjuk orang-orang itu orang yang tidak cerdik. Ingin menyelamatkan orang lain, tapi dirinya tidak diselamatkan. Coba lihat firman Allah ayat 6. Dari surat At-Tahrim. Apa yang Allah suruh kepada orang beriman? Ya ayyuhallazina amanu. Hei orang-orang yang beriman. Ustaz sudah selesai alhamdulillah mengedit buku Ustaz yang terbaru. Ayat-ayat iman. Walaupun jumlah keseluruhannya 86. Maaf. 80 kali Allah ulang. 89 kali Allah ulang. Ya ayyuhalladzina amanu. Ustaz baru tulis 53 daripadanya. Lebih dari separuh. Ustaz sudah edit dan Ustaz akan cetak dalam masa dekat. Yang Ustaz namakan jilid 1. Sebab ada jilid 2 lagi nanti. Bermula 51 hingga ke 89. Allah Subhanahu wa taala antara lain sebut dalam ayat 6 surat At-Tahrim memberi bimbingan pada orang beriman. Apa kata Allah? Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hei orang-orang yang beriman. Pelihara dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka.
Allah suruh supaya orang beriman pelihara siapa dulu? Diri dulu. Kemudian siapa setelah diri? Ahli keluarga, pasangan, anak-anak, cucu, cicit, ibu, bapa, uncle, auntie, cousin. Baru kepada orang lain yang tak ada kaitan kaum kerabat. Itu urutan dakwah. Ayat itu memberi isyarat. Pelihara dulu diri sebelum ahli keluarga. Jangan hanya bimbing keluarga, diri tidak baik. Baiki dulu diri. Nak, jangan merokok, nak. Jangan. Sambil memberi nasihat, si ayah merokok. Macam mana anak akan percaya? Di mana letak wibawa si ayah? Islam tidak memperakui istilah sesetengah pensyarah di barat. Take what I see. Take what I say. And don't take what I do. Para mahasiswa sekalian, ambillah apa yang aku cakap. Tapi jangan kamu ambil apa yang aku buat. No. Islam tidak setuju dengan konsep itu. Sebab Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surat Saf. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Yes, surat Saf ayat 2 dan 3. Lagi-lagi ya ayyuhallazina amanu. Apa kata Allah? Ya ayyuhallazina amanu. Lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Orang-orang beriman, mengapa kamu bercakap apa yang kamu tidak buat? Orang-orang beriman, mengapa kamu cakap apa yang kamu tidak buat? Sebesar-besar kemurkaan Allah ke atas orang yang bercakap tapi tidak berbuat. Menyuruh orang buat baik tapi dia sendiri tidak berbuat baik. Sungguh banyak ayat-ayat Quran. Di sinilah pentingnya kita faham Quran. Belajar tafsir Quran. Sebab dia akan membentuk jati diri kita. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, di dalam neraka nanti ada orang yang dicampak oleh Allah dari atas gunung, campak ke bawah, berguling-guling sampai di bawah terburai perutnya. Lalu mereka dikerumuni oleh penghuni neraka lain. Apa kata orang yang mengerumuni? Anta ya fulan, kamu, wahai fulan, mengapa kamu mempunyai atau mendapat siksaan seperti ini? Padahal dulu di dunia, kamu suka mengajak kami kepada kebaikan. Kamu suka melarang perkara-perkara tak elok pada kami. Kamu seorang pendakwah. Amar ma'ruf nahi mungkar. Mengapa nasibmu jadi seperti ini? Coba dengar jawaban orang berkenaan yang perutnya terburai.
Betul. Aku dulu di dunia suruh orang lain berbuat baik. Tapi orang tak tahu, aku sendiri tidak buat apa yang aku suruh. Betul, di dunia dulu aku larang kamu melakukan perkara yang tak baik. Tapi sendiri sebenarnya diam-diam aku sendiri buat larangan itu. Tuh. Sungguh banyak pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat Quran dan hadis Nabi. Itu sebab buku semacam ini Ustaz rasa sangat perlu ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Quran, hadis, Quran, hadis. Sudah 5 juzuk Ustaz sudah tulis, tiap-tiap jilid atau juzuk 30 pelajaran. 15 Quran, 15 hadis Nabi. Dan sekarang sedang menambah untuk jilid yang ke-6. Mohon doa agar Allah beri kekuatan untuk terus menulis. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Sudah setengah jam kita bahas ayat yang satu ini. Sebenarnya belum habis lagi. Ustaz ingin tambah sedikit lagi sebelum masuk ayat berikutnya, minta tolonglah kepada Allah melalui sabar dan salat. Apa dia? Walaupun ayat ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sempena sikap Yahudi yang tahu kebenaran, menyampaikan kebenaran pada orang lain tapi dia sendiri melupakan dirinya. Kaedah ilmu tafsir, al-ibrah bi umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Quran adalah seumum lafaznya. Ia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Betul, ayat ini diturunkan sempena sikap Yahudi. Tapi pengajaran yang dapat diambil bukan untuk Yahudi saja. Tapi am. Al-ibrah bi umumil alfaz. Pengajaran dalam Al-Quran seumum lafaznya. Maknanya pengajaran yang dapat diambil dari ayat di atas juga untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang apabila mereka banyak tahu tentang Quran, dah belajar tafsir Quran, dah belajar hadis Nabi, pelajaran hari ini adalah pelajaran yang ke-51. Kalau dah 51 maknanya 26 ayat Quran kita dah tahu tafsirannya, 26, dan 25 hadis Nabi kita dah tahu. Sudahkah kita amalkan? Sudahkah kita sampaikan pada orang lain? Maknanya kita dah baca kitab. Ini belum lagi tafsir. Belum lagi al-asma'ul husna. Belum lagi wasiat. Belum lagi 12 panduan ibadat dan lain-lain. Dah banyak sebenarnya ilmu kita. Sudahkah kita amalkan dan kita share pada orang lain? Jangan lupa, ayat ini juga teguran ke atas orang yang banyak baca Quran. Dan dia tahu kandungan Quran disampaikannya kepada orang lain, tetapi dia sendiri tidak mengamalkan Quran dalam hidupnya sehari-hari.
bahaya. Sebabnya ada satu riwayat yang menyebut rubba min qari'in wal Qur'an yal'anu. Berapa banyak orang yang membaca Quran sedangkan Quran melaknatnya, mengutuknya. Iaitu dia baca Quran, dia tidak amalkan. Dia tahu Al-Quran, dia tak share pada orang lain. Itu sebabnya terakhir untuk ayat tadi, Ustaz ingin berpesan sebagaimana pesan Ustaz terdahulu. Kewajiban share ini, dakwah, itu adalah langkah yang ketiga. Apa dia first step, Ustaz? Langkah pertama. Apa dia second step? Langkah kedua, baru dakwah. Lihat surat Wal Asri. Innal insana lafi khusrin illa. Sesungguhnya seluruh manusia dalam kerugian kecuali illal ladzina amanu. Maknanya dia mesti ada iman dulu. Itu first step. Sebelum berdakwah, sebelum beramal, iman mesti ada dulu. Dan kata ulama tafsir, imanmu tak akan sempurna bila kamu tidak miliki 3 knowledge. Ma'rifatullah, ilmu tentang Allah. Ma'rifatun Nabi, ilmu tentang Nabi. Dan yang ketiga, ma'rifatud dinil Islami, tafaqquh fid din, mengetahui selok-belok agama. Kita dah belajar Al-Asma'ul Husna untuk mengenal Allah. Nama kita pun mengenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna. Kita belajar ilmu tafsir, cara kedua untuk mengenal Allah. Kita belajar kitab Al-Quran ke arah memahami Quran dan Al-Hadis. Kita dah belajar Al-Hadis, mengenal Nabi dan lain-lain. Kalau itu first step, iaitu iman yang berpaksi kepada 3 knowledge tadi, mestilah diikuti dengan wa'amilus salihat, amal saleh. Maknanya apa yang kita sudah tahu, kita kena amalkan. Jangan dengan banyaknya ilmu, langsung watawasau bil haq. Awak hendaklah menyampaikan kebenaran pada orang lain. No. Watawasau bil haq. Letaknya bukan second step, tapi third step. Kata ulama tafsir ini memberi isyarat. Pertama, mesti punya ilmu. Yang kedua, ilmu yang awak miliki, awak kena amalkan dahulu, baru kemudian awak sampaikan pada orang lain. Bila dah sampaikan kepada orang lain, orang suka banyak, orang benci pun tidak kurang. Di situlah perlu kepada step yang keempat, sabar. Wa tawasau bis sabri. Cantik sungguh susunan itu. Okey. Ustaz kira memadailah, walaupun banyak lagi sebenarnya kalau kita ingin perkatakan. Itu sebabnya kata Imam Asy-Syafi'i, andai kata Allah tidak turunkan Quran 30 juz, tapi Allah turunkan 3 ayat saja dalam surat Wal Asri, saya manusia akan mengetahui macam mana cara untuk mendapat kebahagiaan yang hakiki. Bebas dari kerugian dunia akhirat. Iman, amal sendiri, sebar-sebarkan pada orang lain, dan sabar. Okey. Ayat berikutnya 45. Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Minta pertolonganlah kamu kepada Allah melalui sabar dan salat. Sesungguhnya salat itu sungguh-sungguh berat kecuali bagi orang-orang yang khusyuk,
Ayat ini hampir sama dengan ayat 153 dari surat Al-Baqarah. 153. Cuma ayat itu diawali dengan ya ayyuhallazina amanu. Kalau ayat 45 ini tidak, langsung wasta'inu. Ayat 153 ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Orang-orang yang beriman, minta tolonglah kamu kepada Allah melalui sabar dan salat. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Hampir bersamaan. Ini memberi isyarat, petunjuk daripada Allah kepada orang beriman agar mereka mohon pada Allah dengan sabar dan salat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setengah ulama mengatakan bahawa mohon pertolongan pada Allah itu zahir batin. Zahir itu yaitu dengan salat, takbir, qiyam, ruku, i'tidal, sujud. Itu zahir. Batin pula dia termasuk ibadat al-qalbi, ibadat hati. Sabar itu batin. Jadi kita bila minta tolong pada Allah, hendaklah serentak zahir dan batin. Mesti banyak masalah yang boleh diatasi bila minta tolong kepada Allah zahir dan batin. Bukan zahir saja atau bukan batin saja. Zahir batin. Okey, kita berbalik kepada ayat. Minta tolonglah. Minta tolong mesti kepada Allah. Sebagaimana penjelasan kita tentang ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Nah, macam mana cara memohon pertolongan pada Allah? Gunakan dua kunci ini. Banyak-banyak sabar dan banyak-banyak salat. Sabar pula dalam Islam tidak hanya terbatas sabar terhadap takdir yang menimpa. Ibu bapa meninggal, pasangan meninggal dunia. Anak cucu meninggal dunia, sakit, ditimpa musibah. Bukan. Sabar jenis itu adalah jenis sabar yang paling rendah derajatnya. Ada dua jenis sabar lagi yang lebih atas, yaitu sabar ketika melaksanakan perintah Allah. Yang kedua, sabar menjauhi larangan-larangan Allah. Baru sabar terhadap takdir ilahi atau sabar ketika ditimpa musibah. Ustaz kira para jemaah sekalian setuju bahwa dalam masyarakat kita Nusantara, sabar selalu dikaitkan dengan yang ketiga. Padahal itu jenis sabar yang paling rendah. Sabar yang paling tinggi, sabar dalam melaksanakan perintah. Itu sebabnya kata Imam Al-Qurtubi,
Allah sebut sabar dulu baru salat. Wasta'inu bisabri wassalah. Sebab seseorang tidak akan dapat melaksanakan salat dengan sempurna bila dia tidak sabar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lebih-lebih lagi sampai ke bahagian as-salatu khairum minan naum. Walau ngantuk macam mana pun, dia akan bangun. Memenuhi panggilan ilahi. Malah Ustaz yakin, majoriti, kalau tak semua, majoriti bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, orang yang jauh sebelum azan subuh dah bangun. Tahniah. Ada yang bangun jam 4, ada yang bangun jam 4:30, ada bangun jam 5. Ustaz biasanya bangun jam 5. Sebab Ustaz tidur biasanya jam 1:30. Banyak yang perlu dikaji, banyak yang perlu ditulis, banyak yang perlu diedit. Paling cepat jam 1. Jadi supaya ada kerehatan, jam 5 Ustaz bangun, sempatlah. Lebih kurang 50 minit sebelum azan subuh, buat salat sunat. Setelah wudu, salat sunat tahajud, salat sunat witir, baca 10 ayat terakhir Ali Imran. Yes. Kekalkan. Untuk amal-amal tersebut sangat terpuji dan besar ganjarannya di sisi Allah. Okey. Semua itu tidak akan dapat dilakukan kalau tak sabar. Menahan ngantuk. Sabar. Siram anggota uduk dengan air dingin. Menghadap ke arah kiblat, salat. Semua itu tak akan mungkin dapat dilaksanakan dengan baik andai kata tidak sabar. Ini namanya as-sabru ala ta'atillah, fi ta'atillah. Sabar dalam melaksanakan perintah. Dan kedua, sabar menjauhi larangan. Jangan mengumpat. Jangan mencemooh. Jangan buat perkara-perkara maksiat. Kemampuan dapat meninggalkan larangan Allah juga perlu kepada sabar. Termasuk tak mau melakukan perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah. Nah, yang terakhir baru sabar terhadap ujian Allah. Bila ditanya mengapa Pak Ustaz, sabar pertama dan kedua yang paling tinggi, sebab dengan dua jenis sabar itu, sabar melaksanakan perintah, sabar menjauhi larangan, baru layak mendapat gelaran takwa. Apa makna takwa? Sebagaimana definisi Sayyidina Ali. Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Suruhan dan larangan Allah tak akan dapat dilaksanakan. Tak akan dapat dipatuhi kalau tidak ada sabar. Di sini rahasianya mengapa sabar disebut dahulu baru salat. Ayat tidak berbunyi wasta'inu bisalah was-sabr. Nah, bisabri was-salah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Sebelum Ustaz jelaskan, bagus juga kalau Ustaz katakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila susah hati mengenang karenah umat, sedih beliau, kebenaran yang beliau bawa tidak diikuti. Lebih-lebih lagi mengenang
Kaum kerabat sendiri ada yang tak mau ikut. Nabi sedih. Apa Nabi buat? Nabi biasanya ajak Bilal. Kata Nabi, "Ya Bilal, arihna bisalah." Mari kita mendapat ketenteraman. Mari kita mencari kedamaian dan ketenteraman dalam salat. Arihna bisalah. Lalu Nabi dan Bilal ambil uduk. Mereka salat. Dan komen Bilal, Nabi sujud begitu lama. Apabila beliau selesai salat, aku lihat sajadahnya di bahagian mukanya itu basah karena menangis. Mengadu kepada Allah. Mengadu kepada Allah. Nah, setelah salat aku lihat Rasulullah ceria. Hadirin dan hadirat, betul tak bila kita ada masalah terbuku dalam dada? Betul tak kita akan terfikir kawan baik kita telefon, "Fulan, boleh tak jumpa awak di tempat anu? Aku banyak masalah." Pendek cerita, kita pun jumpa di suatu tempat. Kita luahkan semua apa yang ada di dalam dada, yang terbuku dalam dada. Kita dapat rasakan tak? Dada kita terasa lapang setelah kita luahkan. Padahal, betul tak kawan-kawan kita belum tentu dapat tolong lagi. Sekedar meluahkan saja dah lapang dada. Padahal kawan belum tentu boleh tolong. Coba compare. Coba bandingkan. Macam mana bila kita luahkan masalah yang kita hadapi kepada Allah. Dan dia pula boleh bantu kita anytime. Sebagaimana yang kita ceramah tadi malam. Sila dengar. Wali Allah itu terbagi dua. Selain syaratnya iman dan takwa, tapi mereka ada dua kategori. Ada wali Allah jenis pertama, beliau atau mereka buat perkara-perkara fardu saja. Yang wajib-wajib saja. Salat yang 5, puasa Ramadan, zakat, dan meninggalkan yang haram-haram saja. Makruh masih buat. Sunat tidak buat. Yang fardu saja. Larangan yang haram saja. Golongan wali Allah yang kedua, selain buat suruhan yang fardu wajib, juga buat suruhan-suruhan yang bersifat sunat. Selain salat fardu, mereka juga buat rawatib, duha, tahajud, witir. Selain puasa Ramadan, mereka juga puasa Senin, Kamis. Mereka juga puasa hari-hari putih, Arafah, Ashura. Selain daripada zakat, mereka juga banyak wakaf, infak, sedekah. Ini jenis wali Allah yang kedua ini. Apa kata Allah dalam hadis qudsi yang kita baca tadi malam? Tidaklah dia memohon kecuali aku akan beri apa yang dia minta, dan tidaklah dia memohon perlindungan kecuali pasti akan protect dan lindungi dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang paling hebat dalam ibadatnya. Mengadu pada Allah on the spot. Allah kabulkan. Jadikan Nabi Muhammad sebagai contoh teladan kita.
ingin mendapat ketenangan jiwa, kita mesti buat perkara-perkara ini. Allah tak pernah mungkir janji. Apalagi Allah Subhanahu Wa Taala sebut innallaha ma'as sabirin pada ayat 153 Al-Baqarah. Walaupun Allah katakan pada ayat 45 Al-Baqarah, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Salat itu sungguh berat kecuali bagi orang yang khusyuk. Jadi mengadu kepada Allah, ini yang dimaksudkan minta tolonglah kepada Allah dengan sabar dan salat. Walaupun Allah katakan salat itu memang berat, tapi Allah buat pengecualian. Dia tidak berat bagi orang yang khusyuk. Nah, sekarang kita perlu tahu siapa itu orang-orang yang khusyuk. Bermacam-macam definisi orang-orang yang khusyuk. Tanda-tandanya. Ada satu buku yang menyebut ada 33 cara untuk mendapatkan khusyuk. Panjang penjelasannya. Tapi Ustaz tidak fokus kepada definisi khusyuk menurut Allah sendiri. Ini yang paling tepat. Ini yang namanya Quran, tafsir Al-Quran. Sebagaimana kita tafsirkan Siratal Mustaqim dengan ayat Quran yang lain. Akhirnya berkesimpulan, ingin mendapat Siratal Mustaqim, ikuti saja Nabi, ikuti saja Siddiq, Syuhada dan Salihin. Kita dah jelaskan berkali-kali. Mesti kita jadikan 4 kelompok itu sebagai role model kita dalam beragama. Nabi-Nabi tentu saja Nabi Muhammad. Siddiqin tentu saja orang seperti Abu Bakar. Syuhada tentu saja seperti orang Umar, Osman dan Ali. Sebab ketiga-tiganya mati dibunuh, mati syahid. Dan salihin, orang-orang salih. Tolong jangan buat terbalik. Urutan itu tuh memberi maksud priority, keutamaan. Nabi dulu, Abu Bakar, Umar, Osman. Jangan fanatik dan ta'assub tak menentu. Nah, siapa itu khasyiin? Allah sebut. Alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Orang yang khusyuk itu yang bagi mereka salat tidak berat, yaitu orang yang sungguh yakin akan menemui Tuhan mereka. Yazunnun, walaupun makna asalnya orang yang menyangka, zan itu menyangka, tapi kaedah dalam ilmu tafsir, semua zan dalam Al-Quran dengan makna al-yaqin. Itu sebabnya Ustaz terjemahkan, alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Bukan orang yang menyangka, enggak. Alladzina yuqinun, yaitu orang-orang yang benar-benar yakin bahawa mereka akan menemui Tuhan mereka. Hadirin dan hadirat, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Awwalu ma yuhasabu bil 'abdi yaumal qiyamah as-salah." Pertama-tama yang Allah akan tanya nanti di akhirat adalah salat. Oleh sebab itu, sesiapa yang sungguh yakin dia akan menemui Tuhannya, dia tidak akan meninggalkan salat. Jangankan meninggalkan salat, sengaja delay salat pun dia tak mau. Jangankan meninggalkan salat, sebab bila mati nanti salat yang akan ditanya lebih dahulu. Maknanya orang yang khusyuk, yang bagi mereka salat itu tidak berat. Jangankan mereka meninggalkan salat, delay, sengaja melambatkan salat pun tak mau. Apa sebab? Mereka tahu
Kematian boleh datang anytime. Jangan-jangan nyawaku dicabut. Sekarang sudah jam 2. Dalam perjalanan, walaupun kita boleh buat jamak qasar, sebaiknya kita lakukan salat bila ada peluang untuk berhenti dalam perjalanan. Manalah tahu dalam perjalanan accident. Walaupun jamak di rumah dibolehkan, sebagaimana jawaban kita semalam. Itu maksudnya. Mereka sungguh yakin bahawa mereka akan menemui Tuhan mereka dan kepada Allah mereka akan kembali. Itu sebabnya bila ada orang yang meninggal dunia, kita akan sebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Semua kita milik Allah dan kepada Allah semua kita akan kembali. Hadirin dan hadirat, itu saja rasanya yang dapat Ustaz sampaikan pada pagi ini. Ustaz tidak baca kitabnya, tapi Ustaz yakin semua yang Ustaz sebut tadi itu ada dalam kitab. Mudah-mudahan kita pertama menjadi orang yang bukan hanya tahu dan menyampaikan pada orang lain, tapi lebih dahulu sebelum kita sampaikan kebenaran pada orang lain, kita amalkan dulu. Sebab bila kita ikut jejak langkah Yahudi tadi, hanya menyampaikan kebenaran tapi dia sendiri melupakan diri, kita bimbang. Kita tergolong ke dalam kategori orang yang tidak punya akal. Fikir-fikir. Yang kedua, minta tolong pada Allah dengan sabar dan salat. Kita dah jelaskan sabar ada 3 jenis. Mengapa salat dapat menyelesaikan banyak masalah? Ustaz tadi tidak sebut ayat 45 Al-Ankabut. Aqimis salat. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dirikanlah salat, sesungguhnya salat dapat mencegah kamu dari perbuatan keji dan mungkar. Salat. Salat yang agama. Dalam salat kita boleh luahkan terutama ketika sujud apa yang terbuku dalam hati. Masalah kita ke, hajat kita ke, luahkan di dalam hati. Sambil mulut menyebut subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, yang disebut dengan doa usana, doa sanjungan. Dan terakhir, kata Allah, walaupun salat itu berat, tapi dia ringan bagi orang yang khusyuk. Siapa orang yang khusyuk? Allah sendiri yang mendefinisikannya. Orang khusyuk ialah orang yang sungguh yakin bahawa dia akan menemui Tuhannya kelak dan kepada Allah lah tempat mereka kembali. Nah, berikut ini Ustaz usahakan untuk menjawab 1-2 soalan yang ditanya oleh jemaah. Pertama, Pak Ustaz, Nabi SAW mendengar selipar atau kaki Bilal berjalan di syurga. Karena Bilal telah menunaikan salat sunat setiap kali dia beruduk. Yes. Namanya salatut tahur. Taharah. Salat sesudah uduk. Soalan saya, bagi rakyat biasa yang coba senantiasa di dalam keadaan beruduk, tapi sukar menunaikan salat sunat uduk karena kesuntukan masa,
atau suasana yang tidak membenarkan kami salat, semuanya digunakan sembahyang di sini ya. Ustaz, minta maaf. Tidak begitu suka menggunakan istilah sembahyang. Sebab pakar bahasa menyebut sembahyang berasal daripada sembah dan hiang. Sembah dan hiang. Hyang. Hiang itu adalah nama berhala yang disembah oleh orang-orang Hindu di zaman Majapahit Sriwijaya sebelum Islam datang. Oleh sebab itu sebaiknya jangan gunakan istilah sembahyang. Salat itu yang paling tepat. Pertanyaannya semua menggunakan sembahyang. Tolong. Jadi Ustaz tak baca sembahyang tapi salat. Ustaz ulang. Nabi mendengar selipar atau kaki Bilal di dalam syurga karena beliau tidak pernah meninggalkan salat sunat setiap kali beliau berwuduk. Soalan saya, bagi rakyat biasa yang coba senantiasa di dalam keadaan berwuduk, senantiasa, tapi sukar menunaikan salat sunat wuduk karena kesuntukan masa atau suasana yang tidak membenarkan kami salat sunat, ataupun bagi mereka yang kerap ketandas. Oleh itu bagaimana dapat kami mengikuti jejak Bilal? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita kena ingat bahawa prinsip dalam Islam la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Al-Baqarah 286 ayat terakhir. Dikuatkan oleh ayat Taghabun ayat 15. Fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah sesuai dengan kemampuanmu. Sesuai juga dengan hadis sahih riwayat riwayat Imam Muslim. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Apa yang aku suruh, buatlah olehmu apa yang kamu termampu." Nah, orang yang tak tos, tak dapat kontrol kencingnya, tak dapat kontrol buang anginnya, andai kata tidak dapat melakukan, tidak jadi masalah, hukumnya juga sunat, tapi imbangilah dengan amal-amal yang lain. Banyak-banyak baca 5 rangkap zikir. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ini ya Allah Subhanahu wa taala sebut. Di dalam surat Al-Kahfi ayat 46. Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbik. Sesungguhnya harta dan anak-anak itu adalah perhiasan dunia. Sedangkan yang kekal lagi saleh, itulah yang terbaik bagimu. Di antara tafsiran yang kekal lagi baik itu ialah 5 rangkap zikir. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah.
Rasulullah pernah mendapat pengaduan daripada Ummu Hani. Kata Ummu Hani, "Ya Rasulullah, saya ini sudah uzur, paralyzed pula. Tidak dapat salat seperti dulu. Tidak dapat beramal seperti dulu ketika masih kuat. Apa yang sebaiknya aku lakukan ketika dalam keadaan paralyzed ini? Duduk-duduk." Lagi-lagi Rasulullah pesan, "Puan atau makcik, bacakan saja 5 rangkap zikir. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billah." Sehingga ada para ulama mengatakan, kedudukan zikir yang 5 rangkap ini betul-betul menduduki tilawah Al-Quran, membaca Al-Quran. Jadi jangan risau sangat andai kata tidak dapat melakukan salat sunat wudu. Sebenarnya 2 rakaat saja, bukan susah pun. Dah wudu, salat 2 rakaat. Tak usah panjang-panjang, baca Al-Fatihah cukup. Takbir, tak payah baca doa iftitah, Al-Fatihah, rukuk, i'tidal, sujud 2 kali, naik lagi Al-Fatihah sampai salam. Dapat ganjaran seperti Bilal. Taruhlah itu pun tak dapat. Banyak-banyak baca Quran, banyak baca tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Apalagi Nabi pernah sebut kalimatani habibatani, kalimatani khafifatani fil lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila rahman, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. 2 ungkapan sangat ringan diucap oleh lidah, sangat berat dalam timbangan amal baik di akhirat nanti. Dan 2 ungkapan itu sangat disukai oleh Allah yang Maha Pengasih. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Silakan puan jangan tumpukan sangat kepada salatul tahur. Andai kata tak mampu, buat yang lain. Sebagaimana istilah, tidak ada satu jalan menuju ke Roma. Bukan hanya satu jalan menuju ke Roma. Maknanya banyak jalan untuk mencapai kepada destinasi utama, iaitu redha Allah. Buat apa yang termampu. Okey. Pertanyaan yang kedua, terakhir. Pak Ustaz, saya ada mendengar kuliah bahawa selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam tasyahud awal adalah sunat ab'ad. Coba dengar baik-baik. Yang bertanya ini Puan Rosna. Yang pertama tadi pertanyaan dari Puan Farina Amin. Yang kedua Puan Rosna. Saya mendengar kuliah bahawa selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam tasyahud awal, duduk tahiyat awal, baca tasyahud awal adalah sunat ab'ad. Sunat yang sangat digalakkan agar kita melakukannya. Ingat ya, dia kata selawat dalam tahiyat awal adalah sunat ab'ad. Dan jika tertinggal sunat ab'ad, kita disunatkan melakukan sujud sahwi. Tapi semasa kita belajar buku pedoman salat ini, tidak ada riwayat pun yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang baginda membaca selawat dalam tasyahud awal.
Ini amat membingungkan saya. Ini sangat membingungkan saya. Mohon pencerahan Pak Uday. Ustaz dah baca buku yang Ustaz tulis di pagi tadi. Memang betul. Tasyahud awal yang datang daripada Nabi. Ada 6 di sini. 6 riwayat. 6 jenis riwayat tentang tasyahud awal. Satu pun tidak ada yang menambah dengan selawat di dalamnya. Barangkali itu yang membuat Puan Rosnah tadi bingung. Sedangkan yang beliau dengar, ada ceramah mengatakan bahawa membaca selawat dalam tahiyat awal adalah sunat ab'ad yang mesti diganti kalau tidak dibuat itu dengan sujud sahwi. Sedangkan yang datang dari Nabi tidak ada salawat. Ustaz bimbang Puan Rosnah telah tersalah dengar. Yang sunat ab'ad itu duduk untuk membaca tahiyat awal atau tasyahud awal. Duduk dan membaca tahiyat awal itu adalah sunat ab'ad. Yang apabila tertinggal duduk itu dan membaca selawat, maaf, yang apabila tertinggal duduk tahiyat awal, yang juga bermakna tidak baca tasyahud awal, hendaklah diganti dengan sujud sahwi. Yang Ustaz kira Puan Rosnah tersilap dengar, tasyahud awal bukan selawat pada tasyahud awal. Sila lihat balik, dia dua yang tak sama. Ustaz bawa hadis Nabi. Ustaz ada bawa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dari muka surat 167. Sila baca panjang penjelasannya sampai 182. Belasan muka surat. Ada 6 bacaan selawat, maaf, bacaan tasyahud awal. Semua 6 bacaan tasyahud awal ini tanpa menyebut selawat. Maksudnya, yang paling biasa kita baca, At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sampai di situ yang diajar oleh Nabi. Tanpa menyebut Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Walaupun pandangan Imam Asy-Syafi'i mengatakan sunat ditambah Allahumma salli ala Muhammad. Tapi dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada selawat. Selawat itu hanya dibaca dalam tahiyat akhir. Bukan saja selawat, juga setelah Hamidum Majid ditambah pula dengan doa lagi sebelum salam. Itu tahiyat akhir. Ustaz bawa satu riwayat untuk menguatkan lagi pandangan yang mengatakan bahawa duduk sambil membaca tasyahud awal memang hukumnya adalah sunat ab'ad.
yang apabila terlupa, hendaklah kita tambah dengan sujud sahwi. Coba dengar. Dari Zaid bin Ilaqah, muka surat 177. Shalla bin al-Mughirah ibnu Syu'bah. Falamma shalla raka'atain qama wa lam yajlis. Fasabbih bihi man khalfahu. Fa asyara ilaihim an qumu. Falamma faragha min salatihi sallama wa sajada sajdatain summa sallama summa qala hakaza sana'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Abu Daud. Coba dengar baik-baik. Kami salat berimamkan Al-Mughirah bin Syu'bah, sahabat Nabi. Setelah salat 2 rakaat, setelah salat 2 rakaat, maknanya pada rakaat yang kedua, sujud yang kedua, rakaat pertama selesai, naik lagi, rukuk, i'tidal, sujud. Sujud yang kedua pada rakaat yang kedua, beliau tidak duduk, tapi langsung berdiri. Lalu makmum di belakang semuanya menegur, Subhanallah. Maksud makmum, mengapa tak duduk? Lalu Al-Mughirah bin Syu'bah setelah berdiri, beliau mengisyaratkan dengan tangannya, Anqumu, supaya makmum di belakang bangun. Jangan duduk sendiri. Aku bangun, hendaklah kamu bangun. Setelah selesai salatnya, mungkin ini salat maghrib yang 3 rakaat, ada tahiyat awal, mungkin juga zuhur, mungkin juga asar, mungkin juga isyak, salat-salat yang ada tahiyat awal. Setelah selesai salam, setelah selesai, beliau pun memberi salam. Falamma faragha min salati sallama. Selesai tahiyat akhir, beliau memberi salam. Wa sajada sajdatain. Setelah memberi salam, beliau sujud lagi 2 kali. Sujud apa namanya? Sujud sahwi. Summa sallama. Kemudian beliau memberi salam lagi. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, sujud sahwi ada 2 cara. Barangkali yang kita biasa dengar sekali saja sebelum salam. Tidak. Dia ada 2 cara. Boleh dilakukan sebelum salam, setelah Hamidum Majid, sujud 2 kali, kemudian salam. Itu sebelum salam. Ada yang Nabi buat, setelah Hamidum Majid, Nabi salam dulu. Sudah salam, kiri dan kanan, Nabi sujud lagi 2 kali. Itu namanya sujud sahwi sesudah salam. Sudah sujud sahwi 2 kali, baginda langsung salam sekali lagi. Keterangan tentang ini boleh dibaca dalam buku Ustaz Pedoman Sujud. Bahwa sujud sahwi itu
ada dua cara, before salam dan after salam. Nah, yang mustahak apa yang kita hendak tahu, apa kata Mughirah bin Syu'bah? Hakadha sana'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang aku buat ini begitulah exactly yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memberi makna duduk tahiyat awal itu dan membaca tahiyat awal itu adalah sunat abad yang apabila terlupa, apalagi dah terlanjur berdiri, jangan duduk lagi. Teruskan. Tapi sebelum atau sesudah salam sujud sahwi. Jadi maksudnya, sunat abad itu bukan selawat, tapi tasyahud awal. Puan Rosna barangkali tersilap dalam mendengar. Ustaz sudah tulis, demikian pendapat Ustaz. Sekian dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah rahmat-Mu kepada mereka sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, angkatkanlah COVID-19 dari negara kami dan negara-negara jiran-jiran kami dan dari seluruh dunia, supaya keadaan kami menjadi normal kembali, dapat bepergian ke mana saja yang kami inginkan, lebih-lebih lagi untuk melaksanakan atau menunaikan ibadat haji dan umrah, bersilaturahim dengan saudara mara yang berada di luar negara. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, sembuhkanlah penyakit saudara-saudara kami, kenalan kami, jemaah kami yang ditimpa oleh penyakit COVID-19. Sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah, sebab tidak ada yang dapat menyembuhkan kecuali hanya Engkau. Demikian juga permohonan kami, tolonglah Engkau harmonikan rumah tangga kami, rumah tangga anak-anak dan cucu cicit kami, supaya menjadi lebih harmoni, agar mereka bukan hanya bahagia di dunia, tapi juga bahagia di akhirat. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dari 3 ayat Al-Quran, ayat 44, 45, 46 dari surat Al-Baqarah, sebagaimana yang telah diterangkan. Oleh sebab itu, terhadap kebenaran-kebenaran yang berpaksi kepada Quran dan Sunnah Nabi, berilah kami kekuatan untuk melaksanakannya secara pribadi, kemudian kami menyampaikan kepada orang lain. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.